Pamiarsa, Barong Landung sané salami puniki kaloktah pinaka silih tunggil ikon budaya Bali, maderbé semertin teologis sané luih pisan, taler pinaka cihna pamargi imbang pantaraning toya sareng giri sané pinaka dasar ring sajeroning kauripan manusa. Budayawan Guru Anom maosang, yéning barong inucap rauh saking kruna barungan utawi baruang, sané mateges merong, utawi ruang, genah, utawi rongga, utawi bolong, mawinan bolongnyané tegeh majanten kabaos landung, dadosnyané barong landung kasemertinin pinaka genah utawi bolong sané tegeh, cihna pamargi imbang pantaraning bur utawi toya miwah suah utawi giri. Anutin ring crita Kang Cing Wi, Déwi Danu, saha Jayapangus, dados dasar kawentuknyané barong landung. Nanging saking crita Kang Cing Wi, kruna Kang Cing mateges kunci, miwah Wi maartos toya, dadosnyané Kang Cing Wi inggih punika kunci toya, raris Déwi Danu taler pinaka cihna genah witning toya. Dadosnyané Déwi Danu miwah Kang Cing Wi wantah pakilitan sané mapaiketan pisan sareng genah witning kauripan. Jayapangus taler pinaka cihna manusa sané sida ngelola utawi mretenin genah witning toya inucap. Yéning i manusa sida becik ngraksa, majanten i manusa wenang. Punika mawinan barong landung cihna wentuk visualisasi indik mabuatnyané pamargin imbang tur kasukertan alam, utamannyané pantaraning toya miwah pertiwi. Barong landung lanang ketanyané mawarni ireng sané mapaiketan sareng giri, tur sané istri Kang Cing Wi, pinaka cihna toya, makakali inucap mapaiketan ring sajeroning pamargin kauripan. Nah, kalau kita berpikir kedua ini, makanya konsep ada segara, giri, pasir, ukir, air, dan gunung ini menjadi hal yang sangat vital ketika kita berbicara masalah kehidupan. Di sisi lain, dari warna barong landung itu sendiri, kita juga melihat ada putih dan hitam. Nah, putih adalah terang, hitam adalah gelap. Ketika seimbangnya gelap dan terang ini adalah terjadinya kesejahteraan juga. Sedangkan kita kalau mengacu kepada teologinya, apa, saudara kita di Tionghoa, ya, ini sering kita disebut di sana adalah, apa, yin yang. Yin yang itu juga beliau akan berpikir tentang dewa bumi dan dewa langit. Nah, sama dengan kita, ya, pertiwi dan akasa. Nah, inilah konsep-konsep yang kemudian diteologikan. Nah, di sisi, apa, dimitologikan. Di sisi lain, bisa kita perbandingkan dengan, apakah ini sejarah dimitologikan, apakah mitologi yang memang disejarahkan. Ada di prasasti Dalem Tungkub. Nah, di prasasti Dalem Tungkub ini jelas disebutkan ada, yaitu, apa, Dalem Batu Petak, Dalem Batu Ireng. Nah, Dalem Batu Petak berada di Jimbaran, Dalem Batu Ireng ada di Penulisan. Nah, kalau kita berasumsi, kalau kita melihat, apa namanya, demografi atau tempat di mana Jimbaran itu berada, ya jelas Batu Putih itu, ya, bukit itu sendiri yang terbentuk dari batu karang. Sedangkan di daerah Penulisan, ya, batu hitam, batu lava itu. Nah, ini juga memvisualisasikan adanya konsep segara, ya, putih itu ada di segara dengan batu karangnya, sedangkan hitam itu ada di gunung. Maka konsepnya pasir ukir ini sangat kental sekali dalam barong landung itu. Guru Anom taler maosang, kawéntenan barong landung akéh kapanggih ring genah utawi désa sané kalintangin das utawi tukad ayung, sané mapaiketan sareng Uluwatu miwah Batur, Kaja Kelod, Segara Giri, sané pinaka cihna pamargi imbang ring ajahan ring Bali. Nglintangin tetuek inucap, barong landung nénten wantah sesolahan kémanten, nanging taler maderbé semertin kauripan sané luih pisan, mangdané i manusa sida becik antuk ngemit kawéntenan palemahan miwah genah witning toya, Kang Cing Wi miwah Déwi Danu, wantah pasikian sané patut karaksa tur kajaga mangdané sida ngicénin kasukertan majeng kauripan i manusa. Hendra, Bali TV.